Masijonge ke ngoku imizekelo yantoni? Yee-limits. Ngoku ke masijonge umzekelo wethu wokuqala uba uzawuthini. Kuba kaloku siyayazi uba yonke into ifundeka kamnandi ngantoni? Ifundeka kamnandi ngemizekelo. Umzekelo wethu wokuqala ke uthi ilimit, masikhangele ilimit kabani? Xa u-x esondela ku-0, ifunction yethu ithini? Ifunction yethu izawuthi kaloku x uthabathe u-2, yonke loo nto iphindaphinde nge-absolute value kabani? Ka-x. Uyazi ke i-absolute value ithetha uba intoni? Loo nto itheni? E-positive. Kwanani eliphaa ngaphakathi elingu-x kufuneka libe njani? Libe positive. Yonke loo nto yohlulahlula nge-absolute value kabani? Ka-x. Uzawuthi uzibuze into yobana sisebenza njani ke nge-absolute values. Yazazi ke i-absolute values zisebenza ngendlela yento yokubana awuzukwazi into yobana uvele ngoku uthini, uthabathe ku-x. Uzoyisusa njani ke intoni le absolute value ukwenzela uba sizokwazi uba sisebenze ngantoni ngale function. Siyayazi ke le limit yethu ukwenzela into yokubana ibe ngu-L okanye umzekelo uba ibe khona, masiyinike nje uba ingu-L, kodwa ke sisayinika nje u-L okwalo mzuzu. Siyaqaphela into yokubana ke siyazazi ke ii-properties zethu okanye imithetho ye-limits, into yobana funeke ikunike inani elinye xa usuka ngasentla naxa usuka ngasezantsi. Ngoku ke masijonge uba xa usuka ngasentla izathi isinike bani le limit yethu, le function yethu. Izaya kubani ke? Ka-x uthabathe u-2 umphindaphinde nge-absolute value kabani? Ka-x. Yonke loo nto uyohlulahlula ngabani? Nge-absolute value ka-x. Kufuneka ilingane naxa usuka ngasezantsi, kuba kaloku ngoku siyabona uba uya usondela ku-0 usuka ngasentla, kufuneka ke ikunike into enye naxa usuka ngasezantsi. Ilimithi kabani? Ka-x uthabathe u-2 umphindaphinde nge-absolute value ka-x. Yonke loo nto uyohlulahlula nge-absolute value ka-x. Kufuneka ikunike inani elifanayo neli lingaphi naxa usuka ngasentla. Ngoku ke xa ikunika inani elinye ichazela loo nto into yobana itheni, ikhona ke intoni ilimithi yethu. Kuthetha ngamanye amagama ke uba iya-exista. Mhlawumbi siyinike uba ungu-L. Ngoku ke masijonge into yobana ezi limits zimbini xa usuka ngasentla naxa usuka ngasezantsi iza kunika inani elinye ngokwenene na. Masijonge ke xa usondela ku-0 usuka kweli cala lingasentla uba sizathi sifumane bani. Ngoku ke le nto ilingana nantoni? Ilingana noba ulimit xa u-x esiya ku-0, esondela ku-0 kweli cala linjani? Li-plus. Ngoku ke sizokwenza ntoni ke ngokuba u-x siyamazi uba xa esuka kweli cala li-positive okanye li-plus kuzokwenzeka ntoni? Sifuna ke ngoku ukususa intoni? I-absolute values okanye ezi zibiyeli zikubani? Zikwe-x. Singazisusa nje kuba kaloku siyayazi uba isuka kweli cala li-plus. Izasinika loo nto ilimit kabani? Ka-x thabathe u-2x umahlulahlule ngo-x xa u-x esondela kubani? Ku-0. Siyayazi ke ngoba sino-x uthabathe ubani? U-2x iza kunika u-minus x. Uyohlulahlule ngobani? Uyohlulahlula loo nto ngo-x. Ngoku ke siyaqaphela uba iza kunika u-minus 1 xa usuka ngasentla. Ilimit xa u-x esondela ku-0 kabani? Ka-minus 1 iza kunika ntoni? U-minus 1 loo nto, kuba kaloku ithi igraph yethu ihamba ku-minus 1 oko. Ngoku ke masijonge into yokubana xa usuka ngasezantsi kula macala a-minus kwenzeka ntoni, ilimithi yethu izoya kubani okanye sizawuthi sifumane bani. Ngoku ke masenze loo nto. Sizayicinga njani ke le nto? Kuba kaloku sine-absolute value, ithetha ukuthini ke loo nto? Xa u-x elinani elitheni eli-minus, kuza kwenzeka ntoni? Xa u-x elinani eli-minus, i-absolute value ka-x izawuba ngubani ke? Izawuba ngu-minus u-x xa, kuba kaloku sisuka kweli cala litheni li-minus sisondela kubani? Ku-0. Umzekelo xa u-x engu-minus 1 sizothini? Sithathe i-absolute value kabani? Ka-minus 1. Le nto ke singaphinde siyibhale ngolu hlobo into yokubana ilingana nabani? Ilingana nelimit xa u-x esondela kubani? Esondela ku-0. Kodwa ke ngoku Uqaphele ke into enye, kuba kaloku ngoku sisuka kula manani aminus. Umzekelo, xa siku-minus 1 sizoba no-x uthabathe, ngoku sisebenza ngale absolute value okanye ngesi sibiyeli sethu, ngo-2, i-absolute value kabani? Ka-x iyalingana nobani? No-minus x, kuba kaloku sisuka kweli cala li-minus. Ngoku ke kuba kaloku siyaqaphela into yoba sisebenza ngamanani aminus. Ngoku ke loo nto ichazela into yobana xa sisuka kweli cala li-minus uyafana nomntu otheni? Ophindaphinda nge-minus. Umzekelo, xa sithatha u-minus 1, yonke ke loo nto uzoyohlulahlula ngobani? Ngo-minus x. Ngoku ke masithini? Masijonge into yobana xa sinale nto sathi sifumane bani. Ngoku masithini? Masiphindaphinde, masiyisimplifye ngamanye amagama, siyenze siyibhale ngokwenye indlela, siyenze ngcono. Sizawuba no-x, sizawuba nelimithi yethu xa u-x esondela ku-0 usuka kweli cala li-minus. Ngoku ke xa uphindaphinda i-negative ngenye i-negative, uyayazi into yobana iza kunika ntoni? Iza kunika u-plus 2x. Uno-x plus 2x, loo nto iza kunika u-3x. Yonke loo nto uyohlulahlule ngobani? Ngo-minus x. Ngoku ke xa uyohlulahlula ngo-minus x, izawuthi kunike bani? U-minus 3. Ngoku ke sinantoni? Sine minus 3. Ilimithi yethu iya kubani? Ku-minus 3. Uzawuthi uqaphele le nto uba inika umdla, kuba kaloku xa usuka ngasentla ikunika u-minus 1, ukanti xa usuka ngasezantsi ikunika u-minus 3. Uzazibuza ke into yokubana ikhona ke loo mithi, kuba kaloku siyayazi imithetho yelimithi into yokubana ayilimithi ayithini? Ayikho. Sijonge ke, siyijonge kwintoni? Siyijonge kwigrafu, kuba kaloku yonke into ibonakala kakuhle xa sitheni? Xa siyibona le nto sithetha ngayo, singabhali nje phantsi amanani. Ngoku ke masibhale, masiyibeke le grafu yethu, siyibone uba kwenzeka ntoni nyhani ke kule grafu. Siyayazi ke into yoba u-x uthabathe i-absolute value ka-x, yonke loo nto uyohlulahlule ngobani? Nge-absolute value kabani? Ka-x. Ngoku ke masijonge into yokubana iya ku-3 na ku-minus 3 xa usuka ngasezantsi, ukanti xa usuka ngasentla usondela ku-0, iza siya kubani? Siya ku-minus 1 na. Nantsi ke igrafu yethu ngasezantsi, ndizathi ndikubonise into yokubana isinika ntoni. Uzawuthi kaloku uyilindele loo nto, kuba kaloku ibisinikile apha ngasentla. Ithatha ke ixesha ke ukuyenza le nto, kodwa ke uze unyamezela. Ithini ke? Oh, silibele nje u-2 apha, kuba kaloku siyakhumbula i-function yethu ibingu-x, uthabathe u-2 umphindaphinde nge-absolute value ka-x, yonke loo nto uyohlulahlule ngobani? Nge-absolute value ka-x. Ngoku ke nantsi ke igrafu yethu ijongeka ngolu hlobo. Uyaqaphela ke into yokubana xa usuka kweli cala lingasentla usondela ngokusondela ku-0, uya kubani? Uya ku-minus 1. Ukanti xa usuka kweli cala liko-minus usiya kubani? Ku-0, ikusa kubani? Ikusa ku-minus 3. Loo nto ke ibonakalisa le nto besiyenza ngasentla, uba ungakwazi ukuyijonga nakwigrafu. Ithethe loo nto into yobana asinayo ke ngoku le limit yethu, ayi-exist ngamanye amagama esiNgesi. Ngoku ke uyayazi ke into yokubana into endingathi ndikucebise ngayo into yokubana xa ujonga ii-limits funeka ujonge into yokubana xa usuka ngasentla naxa usuka ngasezantsi iza kunika inani elinye na. Kodwa ke ayiyo nacebo, ngumthetho lowo. Kodwa ke ungaphinde uyijonge ngeli hlobo lobana ubeke inani elingaphezulu kancinane kunabani? Kuno-0, ulijonge into yokubana kwikhaltyhuletha liza kunika bani. Ukanti uphinde ubeke elingaphantsi kancinci, ulijonge nje kwikhaltyhuletha uba liza kunika bani. Xa lingakuniki into efanayo ke, ithetha loo nto into yokubana asinayo loo limit. Masenze omnye umzekelo olandelayo. Masijonge umzekelo olandelayo. Uthini ke umzekelo wethu olandelayo? Umzekelo wethu wesibini uthi Masikhangele ilimithi yale function xa u-x esondela kubani ke ngoku? U-x usondela ku-0 nakulo umzekelo. Masijonge ke ifunction yethu uba ithini ke yona ifunction. Siyayazi into yobana sino-sin kabani? Ka-5 umphindaphinde ngo-x. Yonke loo nto uyohlulahlule ngobani? Ngo-2 umphindaphinde ngo-x. Ngoku ke uyayibona ke le nto iqaphela ijongeka njengento yokubana ngu-sin x umahlulahlule ngo-x. Kodwa ke uzathi xa ungayazi le ka-sin x umahlulahlula ngo-x ilimit, uyijonge ntoni? Kuba kaloku yona isonjululwe ngokwenza ntoni? Ngokusebenzisa le nto kuthiwa si-squeeze theorem. Siyayazi ke nantsi uba ilingana nabani? Ibonisiwe ke into yobana ilingana no-1 usebenzisa ntoni? I-squeeze theorem. Ngoku ke masijonge le sino-sin 5x umahlulahlule ngo-2x xa u-x esondela ngokusondela kubani? Ku-0. Ngoku ke sizawuthi u-a ungubani? U-a ulingana no-5x. Ukanti le nto izawuthi ithethe ntoni? Siyamazi uba u-x ulingana nobani ke ngoku xa sifuna ukusombululela u-x, ulingana no-a umahlulahlule ngo-5. Ngoku ke sizobeka endaweni kabani? Ka-5x u-a. Masithi sinolimit kabani? Xa u-x esondela ku-0, u-a uzoba ngubani? Uzoba ngu-0. Xa ubeka ubani? U-0 endaweni ka-x. Ngoku uzawuthi u-x xa esondela kubani? Okanye ke ungaphinde uthi xa u-a esiya ku-0, u-x uzoya kubani? Ku-0. Yinto enye leyo. Okanye ungabeka u-a uthi u-a xa u-a esondela kubani? Ku-0, esiya ku-0. Ngoku ke masiyijonge ukuba sizoyisombululela ngoluphi na ke uhlobo le nto. Kuba kaloku sithe sizothini? Endaweni ka-x sizobeka u-a. Ujonge ukuba xa u-x engu-0, u-a uzoba ngubani? Uzoba ngu-0. Loo nto ke izawuthi u-a naye usaya kwakubani? Kwa u-0. Ngoku ke xa u-a esiya ku-0, no-x uya kubani? Kwaku-0 naye. Akukho nto izathi itshintshe apho. Sizawuba nabani ke ngoku? Kuba kaloku sitshilo into yokubana endaweni ka-5x, u-5x ulingana no-a. Yonke loo nto siyahlulahlula ngobani? Ngo-2 umahlulahlule umphindaphinde ngo-a umahlulahlule ngo-5. Le nto ke ilingana nantoni? Ilingana nelimit xa u-a esiya ku-0 kabani? Kuba kaloku siyayazi ubana sino-sin kabani? Ka-a. Yonke loo nto uyohlulahlula ngo-2 umohlulahlule ngo-5 umphindaphinde ngo-a. Le nto ke iyafana uba uyayikhumbula imithetho yantoni? Yelimit. Ungamthatha le nto ibizwa ngoba yi-constant, uyikhuphe phi? Ngaphandle kwilimit, uyibeke ngaphandle. Uyayazi ke xa soyikhupha ngaphandle izofike ebe lingaphantsi libe ngaphezulu, kuba kaloku sinamaqhekeza apha. Sinobani ke ngoku? Sino-5 umahlulahlule ngo-2. Umphindaphinde ke ngoku yonke loo nto ngelimithi yakho. Ilimithi ezoba ngubani? Ilimithi yethu izoba ngu-sin, ilimithi ka-sin a umahlulahlule ngo-a xa u-a esiya kubani? Esondela ku-0. Ngoku ke uzawuthi uqaphele into yokubana sinantoni ke ngoku apha. Ifana nale nto beyitheni ibibonakalisiwe kwenye yezi videos ubana ilimithi ka-sin x umahlulahlule ngo-a ilingana nobani? Ilingana no-1. Yonke ke le nto ilingana no-1. Ungatsho ke ngokubhala uba sino-5 umahlulahlule ngo-2. Ngoku ke xa ufumene le mpendulo yakho engu-5 umahlulahlule ngo-2, uthandabuze into yokubana yiyo nyhani nale answer, ungathi okanye le mpendulo sinayo, ungathi uyicofe kwintoni? Kwicalculator le nto, uyijonge into yokubana iza kunika iziphumo ezinye na. Ngokuthini? Ngokusondela ku-x ku-0. Umzekelo uthathe u-0.1. Ngoku ke uzawuthi qaphele into yokubana le nto ilingana no-1.5, uyicofe nje kwintoni? Kwicalculator, ungasayanga nakude kakhulu. Iza kuchazela into yobana sindawuni na ngale nto siyenzayo. Masenze ke omnye umzekelo. Umzekelo wethu wesibini uthini? Sinelimithi ke, siyazi uba sisebenza ngelimithi ke into esisebenza ngayo ngoku. Xa u-x esondela kubani? X usondela ku-0. Siyazi uba ngoku sisajonge phaa ku-0 uba kwenza ntoni xa usondela ku-0. Ngoku sinobani? Sino-sin squared x umahlulahlule ngabani? Umahlulahlula ngo-x squared. Ngoku nalena ijongeka njengabani? Ijongeka njengo-sin x umahlulahlule ngo-x. Kodwa ke uqaphele into yokubana ngoku sine-square, siyiphindaphinde kwangayo kabini. Le nto ke ungaphinde uyibhale ngoluphi uhlobo? Ungathi ilimit kabani, ifunction yethu ngubani, izawuba ngu-sin kabani ka-x umahlulahlule ngo-x, kuba kaloku siyayazi uba uyiphindaphinda kabini. Xa u-x esondela kubani? Esondela ku-0. Ithetha loo nto le nto ingasentla singaphinde siyibhale ngolu hlobo lulapha ngasezantsi. Ngoku ke uzawuthi uqaphele into yokokubana sinantoni? Siyamazi ke, simbonile ke ubani usin, ilimit ka-sin x umahlulahlule ngo-x. Uqaphele ke lo 2 ungasentla, izawulingana nantoni ke le nto? Izawulingana nelimit kabani xa u-x esondela ku-0 kabani ka-sin x umahlulahlule ngo-x. Yonke loo nto uyiphindaphinda uyinyuse nge-squared, kuba kaloku le nto ithetha uba yonke le nto, esi squared sitheni, siquka yonke le nto nelimit kakade na. Ngoku ke sizathi siyenze njani ke le limit yethu? Noba sowuyayibona ukuba iya kweliphi na icala, kuba kaloku siyayazi ilimit ka-sin x umohlulahlule ngobani? Ngo-x, uba ilingana nobani? Ilingana no-1 xa u-x esondela ku-0. Ngoku ke uyaqaphela into yokubana sino-1, xa u-1 umphindaphinda ngo-1 iza kunika ntoni loo nto? Iza kunika u-1. Ndiyacinga ke into yokubana uba awuyivanga kakuhle lo mzekelo, le mizekelo uzawuthi uphinde uyenze ukuze uyibambe. Ndiyabulela.